compréhension. Comprendre. Topé na anglais, understand. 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 Mingi biso ba itolo baka français. Accent na biso so total na mingi to prononce understand. Understand. Bossa na R wana un peu. Hein? Understand. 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 Comprendre. Comprendre. Understand. Siko. Neni na ko utiliser. Par exemple, maintenant, au comprendre. Topé, oso comprendre. Do you understand? Do you understand? Do you understand? Do you understand? Yango wana ozo comprendre.